Mar hite-hite goarani debata ama, dohot goarani anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarani tod di porbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Sai papotohonommu do tuahu dalan hanguduan, gok dolas ni roha diadopan ni bohim, akka hasudungan ni roha do disiamumu, saleleng ni lelengna. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan Yesus Kristus, hodo panondang nasitong na manodangi ganuk jolma di portibion. Sodakon mabohim tuhami jala perbadiai marohanami, asa hutadahami dalan hanguluan marhite-hite siani. Sai rajai mahami, asa unang manibilhami siad dalan nasitongi. Ale Tuhan Jehovah, patotong marohanami marhaporsiaw tuho, marhite-hite toddi porbadia. Amen. Tatangihon mapatik ni debata, imana tersurat di buku Matius biddu 10 sada ayat 20 sia. Jakkon hamuma augakku marguru mahamu tuahu, aina labbok doahu jara naseret marroha, asa dapotan hasonangat todimuna. Atong rak mangidokuku mahita siar Tuhan debata. Ale Tuhan debata.
upan nitu hatta tatotopi madusat tanagudangi martangiang mahita. Ali amanami jala di batanami na di banua gijang pargogo na sohatu dosan. Pardengkan basa doho dala rodi saliling nililing na do asini roham. Sai marpamuati maroham di hadahaton nami jala sai unang be ingot akka dosa nami. Ai jot do hami mardosa maradokon ho. Jala jot do usungguli hami rimasmu marhite sian panglosion nami di hatam. Ale Tuhan Jahuba, sai unang paingot-ingot pangalosion nami, unang alang asini roham, sai urupi hami, ho ale Tuhan debata hatuan nami, palua hami jala sesa dosa nami, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Laos tabigima hata baga-baga taringot tu hasisani dosatta. Songonondo hatani Tuhan Yesus. Roma hamu tuahu hamu akka naluja jalana sorat. Hupasonang pehamu. Buat hamu ma augak utuhamu. Guruhon hamu ma nasianahu. Aina lambok dohau jalana seret marroha. Asa dapotan hasonangan todimuna. Ai labok do augakku jalan yang dohot nahu papor saton hasangapon ma di debatana di gijang. Amin.
debata ima turpuk epistel di Binggutta sadarion na tersurat di sada Korintus bitu sada mamukasian ayat 26 satu ayat 7 sada tajahama mar soring-soring bereng hamuma akka dongan pejuwonna di hamu dang piga hamu na bisuk mangihutton sibuk dang piga na gogo dang piga na sangat hian lain naoto di roha ni portibion dipilih tebata laho palahon akan nabisuk jalan nagale di portibion dipilih tebata laho pailahon nagogo akka na teuk di portibion jalan na marlea dipilih debata tung si suada ido asa suada hononna naung jong hian asa undang manengane agia ise jolma maradopon debata alai sian ibana do ubahin na di bagasan Kristus Yesus hamu ai ibana do gabe habisuhot di hita sian debata dohot hati goran dohot habadiaun dohot haluaun asa saut na tarsurai nanai mamuji dirina mangasahon Tuhani maibana mamuji ido sahatna martua do akan atumangihon hatani debata jala nau peopsa amin
Au forsea di debata Jehovah, iro ama pargogo naso atudosan, na tumopalangit do tano. Au forsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasa sadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabian si atot di porbadia, at dorang so habubuhan. Iro tuhata na tumaon na bernit, di panguman ni Silatus, nama te terpajal do ibana di hau pinor silang, na tuat tuban watoru intanom, na mulak mangulu di ari patuluhon, nama naik tu surgo, lau hudur susiamu ni debata Jehovah, amanai pargogo na tuhat dosani, disima ibana pay mamulak sogot tutanoon, manguhumi halak na mangulu dohot namate. Au porsea di porbadia, jala adong sadahuria nabadia, hulia atau halak Kristen akka nabadia, dohot diasani dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangulu sogot daging ni halak naum mate, dohot dianguruan na suara sudah. Amin.
Shalom ma dihita saluhutna. Tikting Minggu 20 Januari 2023. Sada Goarni Minggu. Goarni Minggu sadarion ima minggu paupaton dung Epipanias. Dohot topik minggu debata harorowan ni gogo dohot bisuk. 2. Parhobas di hari Minggu sadarion 20 Januari 2023 boima tarjaha di tikting. Tolu tikting namasa. Tolu A. Pembukaan pertangyangan wilayah. Di hari Minggu sada Februari 2023 huriata di Patupado pembukaan pertangyangan wilayah masuk pukul 20 WIB maringanan di Garejaon sialani ni susowan ma tusude ruas ni huriata asaria ro mandohoti pembukaan pertangyangani jala mamuka tu minggu naro ganut hari Selasa dohok Rabu patu pautama pertangyangan di bagas ni ruas ni huria di ganup wilayah. Tolu B. Par minggu ndak dana sekolah minggu di Rawapasung. Mulai minggu 5 Februari 2023 naing diaktif pemamuse par minggu ndak dana sekolah minggu di Rawapasung. Masuk pukul 8 WIB. Tolu C. Pengecatan gereja. Sehubungan dengan telah dimulainya pelaksanaan pengecatan gereja, maka dengan ini gereja menyampaikan permohonan maaf atas ketidaknyamanan Bapak, Ibu, Saudara-saudari selama mengikuti ibadah di gereja ini. Bersamaan dengan ini, gereja mengajak segenap jemaat yang dikasihi Tuhan untuk memberikan dukungan doa, dan gereja juga memberikan kesempatan bagi jemaat yang membuka hatinya untuk memberikan partisipasi dukungan material atas pelaksanaan pengecatan gereja ini. Kiranya Tuhan memberkati kita semua. 4. Parhepengon. Parhepengon ni huriata di mingguon boima tajaha di tikting saldokas ni huriata per 20 Januari 2023 huria diakoni 435.322.377 rupiah. Pusat 66.208.550 rupiah. Pembangunan manang perawatan 48.774.500 rupiah. Transistoria 12.450.000 rupiah. Sarana parkir dohot dalan 84.357.000 rupiah. Lasni susawamma tusude ruas ni huriata asa tagararma pilihan bulan tabe pilihan parminggon virtual nata patupa di bagasta nang janji imat tabe. Tuhatama nama masu-masu parhepengon ni huriata. 5. Ulang tahun. Torop ni ruas ni huriata nama ulang tahun di mingguon gudangna 20 sihalak. Para halado do ruas pasahaton selamat ulang tahun. Hata ni debata namandok di Jeremia 20 sia ayat 10 sada. Ainu ngatakas kuboto sakap akka nahu sakapi taringo tuhamu ninda jahoba sakap hasonangan dotahe dada tuhamaguan asa au mangalehon tuhamu ujungna hina lunguton muna. Songuni mati ting namasa di huriata di bagasan nasa minggon Tuhan mamasu saluhna mau liate.
dameni debatan na sumurung sian saluhut na roha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Salam. Hatani debata jamita di minggu ta sadarion imasian buku Job bidu 12 ayat 10 tolu rodi ayat 25. Tersongon dagejang utrupuhon unang modohodok kita tajahama secara responsoria dohok masinger majaha asabue dapot di live streaming. Madapot di ibana habisuhon dohot hagogon di ibana do panuturion dohot panibangon. Idama ibana mangarupakon gabedang be dapot paulion ibana makurukon sadabawa gabedang adong natuk paluaon. Idama ibana maniopi aik gabe marsik luhut nai ibana muse palukacon gabe merbalik tano od di bahen. Mandapot di ibana dohagogon dohot hapatason guru di ibana jolma maruli dohot na mangalulihon. Ibana manugihon akka panuturi hiratabat-taban jala maoto akka panguhumi di bahen. Ibana makapari umum roha-roha di aka raja jala di hohosan rate togoti nasida. Ibana manugihon akka malim bahet tabat-taban jala ditinggakot tutano halak namarhuaso. Ibana mangusat pamulungon sian halak napir tahak jala dibuat panutiron sian halak na tua-tua. Ibana mangusehon haleaon tuaka raja jala dipahodur hohos ni halak nabik. Ibana papatarhon akan bumi sian haholomon jala dibuan dotu hatiuron ligoman ni hamatean. Ibana patibulhon akka bangso jala diago muse. Ibana pararaton akka bangso jala dipaudar muse. Ibana mangusat roha sian aka pertigil bangso ni tanon jala dililuhon nasida di halongonan sawada dalan. Rapita. Jadi dadap-dadap nasida di haholomon somar hatiuron. Jala rabat-rabat nasida di bahen songon halak na mabuk. Somaldo si Jopon tabahenlah mangapuli gobaran taringo tunani alamanna ngoluna parsorionna dina mangadopi si taonon tapa adar tuak kadongan namar si taonon hotang minebe hotang ipulos-pulos unak komadele godang do tudos-tudos ingotinang si Job nita molo mangapuli tarbohado haroa taringo tu si Jopon ala bidu 12 ona lus nibana maun tuaka ale-alena naroto lu halak sopar Bildad Elihu ro mamereng manikir sahid ni si Job dilehoni bana alus nai kebisa hira namuruk ma si Job haci rohana puasa tapi hutihu majolodah tergumajang otik do gumajang alai kobotota nyandak penok taboto holap para tahun menyegarkan kembali yang luar biasa profil seorang Ayub di bidu sada ayak sada di dok adong do najolo di tano us sada bawan namargowar si Job nadaulat jala naburju do rohana rohani bawai jala mabiar mida debata jala dipada rohana sian hajahaton sada catatan jolo dihita taringot tu ise si Jopon dada holat dongan najol ma nama katidakon naburju ibana alai di bidu walu debata mangalehon penilaian taringo tu si Job
di ayat walu biddu sada didok ai danga dong bawa tudocco ni bana marroha di tanoi daulatna tigorna biarna mida debata jala di pada rohana sian hajahaton debatado na mangaleho penilaian. Alanis ada kesimpulan di hita Job orang yang luar biasa dalam karakter sifat haburjuon di holong ni roha di hapor seaon luar biasa mataringok tu si Job noaing taida mak dakya lo morohani si polisi moloboy mekel boloboy di bagasa dame keluarga rumah tangga mana kita pe secara pribadi manang namar hamaranggi pe saya didului dodalan boha asa tubuh pargutu-gutuon asa unang dipuji bede bata asa meol asa mucat hapor seaonna dilului si polisi dodalan alani ro si polisi madok gabiadong dialog taida didok tu de bata nga alana morai doi alana burju-burju kaya nakonna di bana do hagabeon hasangapon hamoraon au sura dangadongi tukso pujion na ho ni nasibolis tu de bata dialog tarida di si songogobaran nang di ngolut taon di loas debatado ro pangujunan ujian boha margogodo boha tohodo uju di bagasan lasni roha mamuji debata moloro sahid moloro aka nama bahijut ni roha gabe lupa martangiang gabe madao molo adok persoalan persaoran di siganupari gabe lupa marminggu molo adong hacit ni roha tu sahalak dongar ruas manak tu situa tu parhalado nggak kena boto-bote ningon gabe lupa tu tuhani atik tung do songoni parsia jaras yang ngolu ni si Job tidak debata tole taida tong dope di bidusadai ala didok si polisi au tuksura di surduko tangamu mabuat saluhutna di bana manang soburaon nama hodi hapataron dia akan menghujat engkau sebagai Tuhannya molonga dibuat diupa akar tanai din dungi jupang ma dina sadari disadatiki satu hari tongon mangan dohok minum anggur raka anak ni si Job dohok beruna di bagasa jabu ni si Hana sida Roma sada suruam manopot si Job nin nama maninggalan naking akahorbo jalaka halo di boru-boru majapal di labungna dungi roha laksian seba mangalaum yang gua kena posoi ditapuli dodoh podang holan sasada au nama malua mabai barita tuho peristiwa pertama laporan pertama sudah dalam sekejap naro panamun sia seba dengan pedang merampok jalakana posona hamba-hamba ni si Job habis pada saat di satu tempat Allah hamoraun ni si Job di patorang do di padar di bidusadai sadia godang lobuna biru-biruna horbona piga pasang di patorang di si
ngasai peristiwai danggope. Ayat 10 adorang makata hodope ibana Roma soluk jolmana asing madok. Madabu api ni debatas yang langit. Jadi sudah dipangan api akka biru-biru doho akan aposoi. Hola sasadau nama melua mabuan barita itu ho. Dalam waktu yang sama di tempat yang berbeda peristiwa habis sudah artana sakido di sini. Ngasai persoalan ini, ngasai penderitaan ini, danggope. Ayat 10 pitu adorang maka tahod dope ibana Roma soluk jol manasing madok. Apa tolu halihum mo. Rodo halakas di mabai tolu panggungan. Mengalau maka untolos dibuat do yang wakana pose ditapuli do podang holas sasadau nama. Pia hali songonon. Habis selesai harta, selesai akab hatobanna. Alai danggope sidung. Dalam saat yang sama. Eulah kepekta mago 25.000 do. Aulo ni pas sudeon diahon ni sunggakan on. Lagi manang bepulta rupani putar pok bunga ni akainap tahun ibadat danak seherau marga do pok ni bunga isian do garion. Saya maaf di gotilion. Oto dia songona mo mudo oto ninna. Alajut ni rohana tua monga. Dia saat tua monga anak na do. Nasusang aja mabai putar. Ngabui gudang hata. Habis semua. Berapa ribu pasang itu. Lembu, sapi, domba, untung. Sudah selesaikah? Danggope. Ayat 10 aluia dorang makatahod do paibana Roma solujol manasing madok papat tombau. Tongom mangan doho minumanggu rakanakmu doho borum dijabu ni siana sida. Jadi ma ida marohali suksung marpiu-piu sian halongonan. Manodong dopak naopat suhi ni bagasi. Holan sasadau nama-nama lu ama buah barita itu ho. Pitu anak tolu boru habis. Mati dalam sekejap seketika. Sadis berat. Kita hiado mengalami, sudah do kita pasti. Hia mengalami kehilangan yang dikasihi. Apakah itu anak, orang tua, atau saudara? Mana ngale-ale? Tahilala doi gotap. Hacit. Alayon pitor habis sudah pitu anak tolu boru. Ahmadohonota. Kita mau bercermin mulutadok unak kumadili ay gudang do tudos-tudos mulutabua si Job gabe tudosan apa yang dia lakukan. Ayat 20 dungi hehe masih Job. Jala disasani maka ulos na jala dinabung ngobuk ni uluna jala manuk kapibana tutano huhut martangia. Jala di dokma. Namar saimara doa ruar sian butuh hanidainang. Jala marsaimara doa mulak tusi Jahoba do namangale hoca Jahoba do musema buasa pinuji magoar ni Jahoba. Dengan telanjang aku keluar dari kandungan ibuku. Dengan telanjang juga aku akan kembali ke dalamnya. Tuhan yang memberi, Tuhan yang memanggil, terpujilah nama Tuhan. Secara logika, radohonota,
Sudah lebay nih. Nak putus do urak sedih di bana, dao. Dia mengalami hal sakit, dia mengalami hal sedih. Tetapi dia tetap menyatu dengan Tuhan. Pinuji madebata. Nggak selesai persoalan ini? Belum. Belum. Karena iblis tidak mau berhenti. Ko sampai keok nian jolmai unangi puji debata. Sedia macara. Rodope sibolisi madok. Allah hipas dopei. Subo joro sahit tibana. Anggoso paleon na ho debata naninna. Dan Tuhan mengizinkan asal jangan nyawanya. Asa taida heraidun waingon. Masa masahit baro si hailaun, baro yang dianggap sebagai kutuk oleh umat manusia songok kustai, jala baro nai membusuk mabai magigi halak ala bau. Selesai persoalan belum? Dohok doinat tanah muse mabaju ni rohana mangela ala didoko si pertangiako ala didoko ringgaso tupunganama ho ala didoko par minggu ho ala didoko si tua ho ala songono masa si taono tuho ya burai ma de batami da buido masa online hacit ala dak kamudang bo hamudak kana burjude inat taon. Inatan si jok dona yang natahatayon naik. Orang dekat yang seharusnya bisa menghibur, memberi kekuatan, memberi semangat, motivasi di setahun ini alai tabbadope. Ngasai persoalan ini dao. Roma barita itu donganna ditolu luak na dao doi. Diboto donganna ale-alena si Job marsahid dungi martahi mana si darab ro madapoto si Job sopar Bildad Elihu anggo dimulanai sakap na laho patoguho do mangapuni do layahana terjadi amuka sia bidua opak bidua onom terus taida gejang-gejang na sida makatai jala sudena sidana tolu hape naking rola ho manikir sahid mangaleho semangat do menghibur menghakimi ternyata halani do sambot tongon itau rosonggop si tau nonon aku ya tong dosam imain tini hatani dongan non bahacik nih ini menjadi perenungan juga buat kita. Atik beharu pani aka seksi-seksi sosial manang manikir tu rumah sakit manang tu bagas ni dongat tanah marsi taonon dungi pitur gejang-gejang madok kata nyan ono pala dona hadiria lai molo sudena ono pala hom madok kata sada-sada 10-5 menit be hali ono palak ngamara mangoyat tongon ngan istirahat namar sahiton alai sude gejang dungi martangiang muse gejang muse tangiang rodo hami Tuhan siap punguanina inatana codang baru regar doho inat iguari sude onnarona hapola guarani dak kamu naudok alai gejang di pajojor ima de tutuna alani nasongono de na taun na sahalian papola patorango bigejang beri semangat kekuatan nian aupe komersi ajar rodisi atik BH bui gebe pagejakku moloko dok nak ni jolo mangala hata da udah targumajang otik jami taon lobiotik se 20 minut asa sabar do hita. Tapi ini menjadi satu catatan. Mungkin kita bisa jadi orang yang sakit. Atau mungkin juga kita bisa menjadi orang yang menghakimi. Songon ali-ali naon.
sok bersih, sok pintar menggurui, sok saleh. Hata meda duete sok kali kau nak. Hata meda mau. Lama cik matong dihilala. HP de batado mangaleho penilaian taringot tu si Job dan adok songonibana bawa daulat nama roha. Raga donuaing teologi sukses, teologi kemakmuran. Jala kapadita doi bahwa orang yang menderita, yang sakit penyakit namada butuh hapogoson karena kurang beriman dinna. Orang yang diberkati pasti orang kaya, orang sehat, ninna. Itu sesat. Tidak. Dang madok akan naporsia komersitau no madao, itu juga tidak. Dang madok akan nasoporsia tu hapogoso madao, dangi. Alai turpuhon topikna debata do mual ni gogo dohot habis suhon. Allah sumber kekuatan dan hikmat. Kuat nabohado nani dokna. Gogo nabohado nani dokna. Gogo songon si Muhammad Ali manang Mike Tyson daun salpudei. Adong gope nagumogo siani. Dang digogo ni botohon. Tetapi juga kekuatan menghadapi persoalan kehidupan ini. Kekuatan menghadapi penderitaan, kekuatan menghadapi cobaan, tantangan ini supaya tidak jatuh. Marbisuk, hikmat, debatado sumber. Jala ido di hati dakon si Job diturpuhon. Si debatado haroroan di nauli nadenggan. Dia adalah sumber dari segala berkat. Dan tidak ada sesuatu pun yang dapat menandingi kuasa Tuhan. Tibana do hita mardabu-dabu ni nasi Job. Jala alani kesetiaan naima. Bahwa orang benar tidak berakhir dalam penderitaan. Daun. Dang marujung di paru kilon ngolu ni akan aporsiai. Daun. Happy ending. Rancangan Tuhan itu naking tuna ulang tahun pe alelos tu kita sudah di Jeremia 20 10 sada. Sebab aku ini mengetahui rancangan yang ada padaku tentang kamu, yaitu rancangan damai sejahtera, bukan kecelakaan. Dan itu juga terjadi buat kita. Kalau dalam pasal 1 Ayub profilnya diberitakan hancur semua habis kekayaan, tetapi kesetiaannya itu menjadi catatan yang luar biasa. Supaya kita juga menjadi orang-orang pemenang. Dan itu sudah dinyatakan oleh Tuhan. Bodoh tado pihak kesahid. Sahid ni pamatang. Tung bohato gusta rodo sahid. Ikut Tuhan matea do sude. Alai bohado hita dingoluan. Talu do. Marupak do. Lagu kebangsado dihitai nanggu malu jangan kalau asal hubigeon dang bosan nate turni bayakum betong songona gudang galubangon sipata naing lonong alai dang lonong roa logo sipata jojo di baga sabir dohita alai pitor taingok mama niup Tuhani togua Tuhan tiup tangaku konido gugutta. Jalaida mak di biddu 42 ima biddu na parpudi terakhir. Keadaan Ayub dipulihkan. Jala kadongan nanatoli soi nama muruk ni debata tuah kadongan nanatoli. Biddu 42 ayat pitu di atas Indonesia hujahada. Setelah Tuhan mengucapkan firman itu kepada Ayub, maka firman Tuhan kepada Elifas, orang Teman, murkaku menyala terhadap engkau dan terhadap kedua sahabatmu, karena kamu tidak berkata benar tentang aku, seperti hambaku Ayub.
muruk situtu de bata tua kadongan na tului dak songos si job hatami alaya singgo di hata hokko taringo tuau ninda de bata dungi ko minta maaf ninna pangido tu si job asa ibana mananya kokko asa si job do hutangi honwaing dinna de bata unaksanga lalu rimasu tuho. Jadi hati-hati ayo lo do sipata pamanganon pitor mura maburai mangaleai hape terbalik jaladak pola heboh hitam lo adong dongat tarupani ipalea bibeli ibaen tu dihana lu teh ya sontak bola dia nyan si huberengi dimulanai sini rohai mamerengon mabain nang mabain sensasi mau nasa terbarita pola di video honi tengah virali Agustan pedak sedelilik pitor struk tang lomoro hatan yan kosongoni alai de batado pamaloson ninna tuhani nakpe di palea bibeli hatani de bata alai bohado hitan waing Ayub dipulihkan kalau semua harta dombanya itu kembali 2 kali lipat. Anak-anaknya juga kembali lahir. Pitu hot sorang, pitu anak dohot tolu boru dengan kualitas 2 kali lipat. Yang luar biasa sekali. Ayub lebih dari pemenang. Jalai mata tiup ala gudang ni parsorio tantangan o paru kilo non jala molo naeng dongan si tutu hita asatong manap tutu unang manguhumi si tujang nagadap ninna stogu na jong unak songoni ale korap masih tugu-tuguan de batama masu-masu amin. Ido tutuale Tuhan di loasodo songgop akasi taonon na bernit paru kilon tuakan hina holongan ni roham songgop panegeo dei manguji haporseao nami asalam tau hami asalam margogo jala marbisuk kami unak talu binahin ni say pargugoi hami dingolu siganu pari parbisuhi hami ala hodo mual ni gogo dohot habisuhoni asamona kami disaluhut gulmit ingolu nami maralohon kaila-ela ni si bolisi asa tubuh nang holong ni rohana mamolit marado podongan nami jolma lumobi tahe marado poko luas mahami Tuhan maka ngoluhon hatami margogo makana marsak tarapul marhite hatam pasu-pasu ma Tuhan marhite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Marete hita Yesus
debatama nami na di banua gijang hodo haroroan ni salukus silehon-lehon na dengan dohon naso libasa na moliutus. Upasahat kami masih nani lehom itu hami pelean nami tu. Saya jalo may gabi uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa huparhasya kami peleanon. Pati bulhon hara jaum mu di tonga-tonga ni kuriam dohok di Portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam utadahami godang ni silehon-lehom itu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Saya saut malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang lehom matu hami sadarion hanguluan siapari se sama dosa nami songo panesa nami di dosa nidongan namar dosa tu hami unak kami tugihot tu pangujunan palua mahami sian pangang. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama. Di sodakot Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan debatama bohina tuho. Jala di pasor honma damena tutodim. Dorak sohu pasahat tami tabion holapai ngotodo hari Rebo di hari Rebon pukul 8 tanggal sada hari Rebo sude mahita ganup wilayah na 10 wilayah rotu partangyangan pamuhai di bagas garijaon alani hami atas nama Parhalado ni Huriata HKBP Harapan Jaya Arab dohok sudiak karena bertugas di Badau pasahaton tuhita saluhutna dohok nama dohot secara live streaming. Selamat hari Minggu Tuhan Yesus mamasu-masu horas.